Yma ynghylch y defed Beltex sy'n perchnogi y cylch erbyn hyn Malcolm Evans o Landysil. Ie, a ti'n bod y bryd traddodiadol ar gyfer y sioe eia, dy fe? A ti'n bod beth ni'n gweld o'n blaen ni, mae yna waith wedi bod wrth rhain. Ti'n bod i ddod yn oer man hyn, ond na, maen nhw'n beiri da. Mae'n agoriad llygad i weld nhw, mae'r par sy'n sefyll yn gynta ar hyn o bryd. Mae'n anodd gweud eb gyffwrdd nhw, ond drych. Maen nhw yn mirror image o'i gilydd yn ydyn nhw. Maen nhw'n sefyll yn sgwar, cwarteri ôl, lled nôl. Maen nhw'n bar gwych, ond mae hynny reit trwyddo. Wrth gwrs, ti'n gweld, maen nhw'n llawn cig. A ti'n gallu di fwyda'r rhain a stwffo nhw, a dyn nhw ddim yn rhoi braster arno. Maen nhw'n raidd i unrhyw groesfryd sy'n ma heddi. Rhwngddo nhw a'r Texel glas, maen nhw'n wych. Ar hyn o bryd fel mae'n sefyll, mae da ni teulu'r gitos, Bryn D Powys yn y safle cynta. Nawr fe enillodd y dosbarth yma llynedd, a mynd mlaen ac ennill prif bencampwriaeth y ffair. Wel, mae'n crocor y drws to, yna dy fe? Mae'n edrych os mae cam yn nes eleni eto. A ti'n meddwl, fi'n codi'n gap i'r bobl ma sy'n dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn, a sy'n dod i'r brig. Nawr o'n i'n siarad ar rhywun yn gynharach. Mae e'n gamp aruthrol i ddyla'r safon na blwyddyn ar ôl blwyddyn. Ond pam ti'n gweld rhain o dy flaen di, anoddi fe'n dod wel, mae e'n fel ar dyfysedd i rili edrych arno nhw. Ydy, glei. Ac yn ail ar hyn o bryd, mae da ni teulu'r hôl o Gaerlywelydd. Nawr, rhain wedi cael ffeiri da yn barod. Mae nhw wedi ennill ffeiriau Lloegr, mae nhw wedi ennill prif bencampwriaeth Gogledd Dwyren Darlington. Wel, yr halls, ti'n bod wedi bod ma ers blynyddoedd a sydd yn dod i'r brig yn aml iawn, ti'n bod. Maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud. Maen nhw'n brofiadol. Maen nhw'n arbenigwyr yn ei maes yn ydyn nhw. Sarah y beirniad Gibbons wedi cymryd tipyn o amser ar y dosbarth yma cyn gwneud I phenderfyniad yn dangos bod e'n benderfyniad mawr ond hefyd eitha caled falle. Wel, fel wedys ti'n gynharach, ti'n bod, eithon nhw i'r brig llynedd a falle, ti'n bod, mae'r rhaid i gymeryd peth amser achos falle bod ni'n edrych ar y prif pencampwyr man hyn, falle. Falle, odi. So, ti'n bod, mae'r rhaid bod y job mae hi'n neud, mae'n rhaid bod hi'n sicr mae'n gwybod beth mae'n neud, ond mae'n rhaid i feddwl ddwywaith pan ti'n dod I hwn. Achos mae hi'n ar ymwneud gyflwyno rein ger bron y beirniad newydd y fori, Gerard Roberts, Field Fresh, a mae'n bwysig bod peiri da yn cael ei trwyddo iddo fe. A mae barn rhywun arall yn dod mewn iddi, no se? Ydy. So ti'n moyn neud ffwl o dy hunan, mae'n rhaid bod ti cant yn siŵr bod ti wedi neud y penderfyniad reit. Ond sy'n dowt fi wrth edrych arno, heb rhoi dy lawr arno nhw, maen nhw'n edrych yn wych. A ti'n bod, maen nhw'n spectacle yn nhw. Wel, ar y nodyn yna, Malcolm, fe draw I weld teulu'r gitos, Bryn D Powys. Wow, mae fe chwysu. You're sweating pints. I know. It's hard work. How were the nerves going into this class this year? Yeah, I don't know. Lost for words, I think. It's been the class we seem to be having our success in, and we didn't have expectation. We were so happy with last year, but yeah, pretty happy now too. Yeah. And it's been a tough few weeks as well with you as a family. You've had plenty on. Yeah. Dad's had an op, so we've been under pressure a little bit, but yeah. Keep going. Has he made it up to the fair? Because he was hoping to come? Yeah. He was happy this morning, so yeah, all good. Keeping an eye on you, making sure you're doing the job right. Absolutely. Thank you very much. Cheers. Missing in an excellent class of quality.